musica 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 figa sei mio no mi scusi ma come ha fatto figa sei mio eh figa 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 non va ma è sì che va figa sei mio ma dai ma cani e porci ma tutti tranne me mi va bene anche una bruttina devo farcela figa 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 perché non va figa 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 merda cazzo ti pulisco io nouu musica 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 sicura musica musica ma roar